Ciekawostki o ptakach Polski od najmniejszego do największego. Pełzacz ogrodowy oraz leśny. W Polsce występują dwa gatunki tego ptaka, pełzacz ogrodowy oraz pełzacz leśny. Różnią się między sobą ubarwieniem brzucha. Pełzacz leśny ma cały biały brzuch, natomiast pełzacz ogrodowy lekko beżowy kolor. Wyróżniają się swoją zdolnością do wspinania po drzewach spiralnym ruchem, a także charakterystycznym ubarwieniem przypominającym korę drzewa. Buduje gniazdo w szparach drzewa oraz za odstającymi płatami kory. Głównym pożywieniem pełzaczy są owady oraz ich larwy, które wydłubują z kory za pomocą swojego dzioba. Zaobserwuj po więcej tego typu ciekawostek.